Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati ndilodzipereka pothandiza pa ntchito yolimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Oweruza milandu m'dziko muno ati dziko la Malawi likufunika oweruza pafupifupi 88 kuti milandu idzitha mwachangu. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka ofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole za mgonagona ndi khonsoloyi. Takulandirani mu nkhani zathu. Boma lati ndilodzipereka pothandiza pa ntchito yolimbikitsa kuti maiko sakugwiritsa ntchito zida za nkhondo za nyukliya komanso kulimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Mlembi wamkulu mu nduna oona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena America Chale anena izi pamwambo wa chionetsero chokumbukira momwe mabomba a nyukliya anawonongera mizinda ya Hiroshima ndi Nagasaki mdziko la Japan pa nkhondo ya pa dziko lonse. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango. Pa 6 komanso pa 9 August mchaka cha 1945 ndi masiku osayiwalika mu mbiri ya dziko la Japan pomwe mabomba a nyukliya anapha anthu mazana m'mizinda ya Hiroshima komanso Nagasaki. Poyankhula pa chionetserochi, mlembi wamkulu mu nduna oona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena America Chale ati chionetserochi ndi chikumbutso ku dziko la Malawi komanso maiko onse pa dziko lonse lapansi kuti zida za nkhondo za nyukliya ndi zida zoononga komanso zosokoneza chitetezo pa dziko lonse. Iwo ati boma la Malawi ndilodzipereka pothandiza ndondomeko zothandizira kulimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Boma lili gulu la maiko amene ku United Nations amapititsa patsogolo kufuna mtendere wa pa dziko lonse lapansi. Komanso sichokhacho pofuna kuonesa zimezi government of Japan, aboma la dziko la Japan ku bungwe la United Nations amabweretsa timati ngati chikalata mu chizungu resolution imene mafuna kukumbutsa dziko lapansi lonse kuti tifike pamene dziko lina lililonse silizakhalanso ndi zida za nyukliya. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Yasushi Naito ati zionetsero ngati izi zimapereka mwayi kwa maiko kuunikira kufunika kolimbikitsa mtendere. Iwo anatsindika kuyipa kugwiritsa ntchito mabombawa ponena kuti amaononga anthu komanso katundu. Papita zaka 81 tsopano kuchokera pomwe mizinda ya Hiroshima ndi Nagasaki inaphulitsidwa ndi mabomba a nyukliya zomwe zinachititsa kuti dziko la Japan likhale dziko lokhudzidwa ndi mabombawa mu mbiri ya dziko lonse. Mwambo wa chionetserowu uchitika kuyambira pa 9 mpaka pa 13 March ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Alangiza za chuma abungwe la Public Service Pension Trust Fund ati hotela ya Amalis ku Blantyre simayenera kugulidwa pa mtengo oposa 35 billion kwacha ngakhale hotelayi eni yake amayigulitsa pa mtengo wa 48 billion kwacha. Komabe bungwe la Public Service Pension Trust Fund linapitirira kugula hotelayi pa mtengo wa 128 billion kwacha mosiyana ndi malangizo a alangiza za chuma komanso banki ya Reserve mdziko muno. Zambiri mulipoti ili la Trust Office. Malipoti akugulisidwa kwa hotela ya Amaryllis anabwera poyera kumayambiriro a chaka chino pamene anthu okwiya ndi mgwirizano wa malondawo anayamba kulankhula pa masamba mchezo kamba kuti ndalama zogulira hotelayi ndi za anthu opuma pa ntchito. Mmodzi mwa akuluakulu a banki ya FDH Anoonkulichi ati hotelayi simayenera kugulidwa pa mtengo oposa 30 billion kwacha. Ripoti yathu inali yosonyeza kunena kuti chinthu ichi chakuti chigulisidwe chikhoza kugulisidwa pa mtengo wa 30 billion. Ndipo tauza komiti kuti ntchito yathu inathera pamenepo chifukwa titatumiza report imene palibenso china chilichonse chimene tinalandira kuchokera either even NICO or fund ya pension.
ndipo akuluakulu a Continental Asset Managers ati hotelayi simayenera kudutsa 36 billion kwacha kamba kuti patenga zaka zoposa 30 kuti ndalama zogulira hotelayi zibwerere. Ndipo apa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts wati komiti yawo itsatira nkhani mpaka pamapeto. Kubechera ngati kumene takumana nako ngati dziko padakali pano asazakhalenso ndi motsamwisa mwambiri chifukwa ichi akangoyamba kuti zimenezi zichitike. Ndiye tikuyenera kuti tilingalirebe mozama ndi kuchita zinthu zimene sizingokomera anthu amene apanga ziganizo panopa koma m'bado umene ukubwera, chifukwa ife tizatha kupita komano m'bado wina ukubwera kumene kufunika kuti uzathe kupeza zinthu zokhazikika komanso zogwirika. Mali ena pamagwiranso ntchito mboma mkhalanso ndi nkhawa kuti kodi ndalama yathu tikamazafika pa nthawi imeneyo izakhala ilipo tani. Kafukufuku wakugulidwa kwa hotela ya Amaryllis apitilira mpaka lachisanu sabata ino, ndipo zotsatira zoyamba za kafukufukuyi zikuyenera kuperekedwa lolemba likubwerali ku nyumba ya malamulo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Kazembe wa dziko la India mdziko muno Amamara Muguja wati maphunziro a sayansi ndi luso la makono ndi ofunika kuwalimbikitsa popeza ndi nsanamira za chitukuko cha dziko. Kazembeyu wayankhula izi ku skulu ya ukachenjede ya Mzuzu atakambirana ndi akuluakulu a skuluyi zinthu zosiyanasiyana zomwe zingalimbikitse maphunziro pa skuluyi. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. M'mawu ake, kazembe wa dziko la Indiayu anatsindika kufunika kwa mgwirizano pakati pa skulu ya ukachenjede ya Mzuzu ndi skulu za ukachenjede za ku India kuti apititse patsogolo ntchito za maphunziro pa skuluyi. Kazembeyu anatinso maphunziro a sayansi ndi ofunika kwambiri kuwalimbikitsa popeza ndi gwero la chitukuko cha dziko lililonse. Pa zokambiranazi, mkulu wa skulu ya ukachenjede ya Mzuzu, Profesa Wells Singini, anati skulu yawo yayika chidwi pa luso ndi ukadaulo wa sayansi. Ndipo tinatenga mbali ziwiri kaye zomwe tinazo noti nzofunikira kwambiri ngati kwa ifeso ngati Mzuzu University. Ma areas amene Mzuzu University kupangaso bwino ndi energy, kumbali ya renewable energy, komanso nkhani za ICT. So tikumanga panopa yomwe tikuti ethic, yomwe ethic iyo ndi malo amene tinayika kuti awawa ni malo okuthandiza ma innovation and technology basi, si ma classroom yaye. Kumeneko ndimene tizaone zinthu zambiri zikutuluka. Ndikunena pano Mzuzu University inayika kwambiri chidwi pa nkhani za research, innovation, technology. Ndimene ndikunena pano tindima 49 ma innovations amene atuluka. Ma innovations amenewa moto tupanga process tupanga register ndi registrar general, komanso process ofati atukule akupita pasogolo. Ma innovations amene achoka ma students atu, komanso ena obwesa ma students awo si ma students, amene ma innovations si ma students ndi ana akunjako, koma ali ndi nzeru zakuya abweresa nzeru zawo. Pa ulendowu, mkulu wa pa skulu ya ukachenjedeyi anamuonetsa zina mwa ntchito zomwe skuluyi ikugwira, kuphatikizapo ntchito zomangamanga, monga ntchito yomanga chipinda chosungira ndi kuwerengera mabuku pa skuluyi. Chimwemwe Milulu, MBC, Mzuzu. Oweruza milandu mdziko muno ati dziko la Malawi likufunika oweruza milandu majaji pafupifupi 88 kuti milandu idzitha msanga poonjezera chiwerengero cha majaji 45 omwe alipo panopo. Registrar wa mabwalo a milandu a Innocent Nebi anena izi akuluakulu ena akumabwalo a milandu ataonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Ataonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo, akuluakulu oona za mabwalo oweruzira milandu mdziko muno anati ndalama zimene boma lapereka mu budget ya 2026 mpaka nkatikati mwa chaka chamawa sizikwanira kugwirira ntchito zosiyanasiyana zimene azikonza. Mmodzi mwa akuluakulu akumabwalo oweruza milandu a Innocent Nebi anauza komiti iyo kuti mwachitsanzo pali ntchito yofuna kumanga likulu loona za mabwalo a milandu Judicial Complex mu mzinda wa Lilongwe, kukonza mabwalo za milandu m'maboma osiyanasiyana monga ku Nsanje, ku Salima, komanso kwa Nkukula mboma la Dowa, kugula galimoto zina za majaji aku khoti mwa ntchito zina chabe. Kotero kuti akadakonda kuti awaonjezere ndi 16 billion kwacha pa budget imene apereka ku mabwalo za milandu. Koposaposa a Innocent Nebi anatinso amabwalo za milandu afuna kulembanso majaji owonjezera. Atikamba kuti majaji 45 amene alipo pano ku High Court akulephera kuthana ndi milandu yochuluka imene ilipo.
iwo anati akukhulupirira kuti kulemba majaji 10 owonjezera panopa kuthandiza kuti milandu ina izitha mwansanga. Takhazikitsa functional review yomwe tifuna kuti tiyipange implement. So kupanga implement functional review tilemba ntchito anthu angapo ndiye timapempha kuti atati atiwonjezera ndalama kuti tikwaniritse kumbukumbu kuti tiwonjezera anthu ogwira ntchito kuti mwina milandu izifulumira. Panopo majaji ku high court alipo 45, ku supreme court kuli 11. Nde poyerekeza ndi chiwerengero cha anthu mziko muno majaji ndiwochepa. Wapa mpando wa komiti yona za malamulo nyumba ya malamulo a Gift Nankhuni anati akugwirizana kwathunthu ndi amabwalo a za milanduwo ndipo akuti akanenerera mnyumba ya malamulo kuti ndalama yopita ku makhoti ayiwonjezere. Zimenezo ndizoona chifukwa anthu mali kuchuluka and pamafika kuti majaji ndithu anthu amene amakhala makhoti akhaliso ochulukirapo kuti azipanga save anthu. So komiti inaona kuti zimenezo ndizoona ndi azitenga zimenezo akasiya mu plenary. Padakali pano ku mabwalo akulu oweruza milandu a high court kuli oweruza milandu kapena kuti majaji 45 okha, ndipo akatswiri za malamulo akhala akunena kuti kupanda kuonjezera ndiye kuti chiwerengero cha milandu chizinka chikwera pamene milandu imene ikutha ikhala yochepa. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Akuluakulu a ofesi yona za chisamaliro cha anthu khonsolo ya boma la Mangochi ati chiwerengero cha ophunzira ofuna thandizo la ndalama zolipirira maphunziro m'sukulu za sekondari za boma chikuchepa tsopano. Izi zikutsatira kukhazikitsa kwa ndondomeko ya maphunziro aulere m'sukulu za sekondari za boma. Sotin Ndazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Mwezi wa Januari chaka chino unduna za maphunziro unakhazikitsa ntchito yopereka maphunziro aulere m'sukulu za sekondari za boma ngati njira imodzi yofuna kuchepetsa mavuto azachuma omwe makolo komanso ophunzira amakumana nawo pa nkhani ya maphunziro. Ku Mangochi akuluakulu a za maphunziro komanso adindo ena ati kupatula kuchepetsa mchitidwe olekera maphunziro pa njira, ndondomekoyi kuthandizira kuchepetsa chiwerengero cha ophunzira amene akhala akupempha kuti awayike pa mndandanda oti akufuna kwabwino komanso khonsolo idziwalipirira maphunziro aku sekondari. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zachisamaliro cha anthu ku khonsolo ya boma la Mangochi a Have Mbwezo ati mwachitsanzo chaka cha maphunziro cha 2024 mpaka 2025 ofesi inalandira atsikana 69 komanso anyamata 83 ofuna thandizo la ndalama zolipirira maphunziro, ndipo ofesi inakwanitsa kupeza thandizo la ndalama zolipirira atsikana okwana 52 ndi anyamata 33, ndipo ena otsalawo sanapeze thandizo. Koma pakadali pano zinthu zikusintha. Pali kutsika mpani umene timakumana nawo mu ofesi muno wachepa mphamvu kwambiri. Kamba kuonena kuti ana aja atamva kuti maphunziro aku secondary school ngaulere akumangonyamuka kumapita ku school kwako osapita so kwa wina aliyense akafufuza kuti kwadi ndiyende bwanji ndipange bwanji andithandizira school fees ndi ndani. Pothirapo ndemanga mkulu wa bungwe lona za maphunziro Link Education Governance Dr. Limbani Nsapato wati zomwe zikuchitika ku Mangochi zikupereka chithunzithunzi choti ndondomeko ya maphunziro aulere ikuthandizira kuchepetsa mavuto omwe ntchito za maphunziro zimakumana nawo. Maphunziro aulere aku sekondari athandiza ana ambiri amene anali mavuto a fees athe kuphunzira, komanso zithandiza kuti zichose chipinjo chimene chinali pakati pa makolo ndi mabungwe othandiza kuti azitha kusakasaka ndalama zoti athandizire anawa. Thokoze boma chifukwa cha ganizo lopangisa kuti maphunziro akhale aulere primary komanso ku sekondari. Ndondomeko ya maphunziro aulere m'sukulu za sekondari za mdziko muno ndi modzi mwa mfundo zomwe chipani cha Democratic Progressive DPP chikukwaniritsa pa zomwe chinalonjeza chisanalowe mboma. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka pothandiza pa ntchito yolimbikitsa mtendere pa dziko lonse.
oweruza milandu mdziko muno ati dziko la Malawi likufunika oweruza pafupifupi 88 kuti milandu idzitha mwachangu. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka ofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole za mgonagona ndi khonsoloyi. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatutulutsa mzakeyo ndipo sakanachitira mwina koma akatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popopa madzi ochuluka. Komatu Bruno Salota chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wa galu kulira kuyesa umu ndi umu. Ayi ndithu injini sidzalira. Kwina kunso ndiye kuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po kuthirira munda onse. Apatu ndiye kuti aja odalira pampu ya petro ndi diesel tikudaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero, mene pampu ya magesi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu kapena kungoyimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 Synthesis Agriculture, upama kwacha ndi ulime. Takulandiranso mu nkhani zathu. Khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka ofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole za mgonagona ndi khonsoloyi. Mfumu ya mzindawu Isaac Jomo Osman ndi yomwe ikutsogolera ntchitoyi patatha miyezi iwiri yomwe khonsoloyi inapereka kwa eni nyumba ndi malonda kuti alipire ngongole zomwe ali nazo ndi khonsoloyi. Chisomo Breki anali nawo pa tsiku loyamba logwira ntchitoyi ndipo akufotokoza zambiri. Mosogozedwa ndi mfumu ya mzindawu, khonsolo ya Blantyre inayamba kutseka ofesi zalikulu la Malawi Housing polephera kupereka ngongole yokwana 460 million kwacha. Khonsoloyi inasekanso ofesi za Pacific Limited ku Chiwembe chifukwa cholephera kupereka ngongole yokwana 52 million kwacha. Mfumu ya mzinda wa Blantyre yomwe inali ndi apolisi komanso makhansala kuphatikizapo akuluakulu ogwira ntchito ku khonsoloyi anatsekanso ofesi za Nakala kulimbi chifukwa cha ngongole yokwana 68 million kwacha. Ndipo khonsoloyi inapitirira kukatseka nyumba za chipani cha MCP chifukwa cholephera kupereka ngongole yokwana 132 million kwacha. Poyankhula ndi MBC, Osman anati kusapereka ndalama za lenti kukusokoneza ntchito za chitukuko mu mzinda wa Blantyre. Mpata tinapasa kuti abwere ku ofesi olaka nayambopereka pang'ono bwezi panopo mwina ngongole yathu iliyo chepa koma anthu anangotengera chizolowezi osamalipira. Ndiye nchifake lero tafuna sopano kuti tipange action pajani manena kuti nejomo man of action. Sizoti tizingolankhula basi metambira kulankhula zinthu osamaenda panopo ina aliyense okhala Blantyre aziziwa zoti is entitled kulipira masiterens. Chifake ukaenda ntawuni muno anthu okhala Blantyre akudandaula misewu sili bwino. Blantyre City Council kulephera kupereka ma service fake ndalama ilibe. Tikudikira kuti budget ndi budget kuti zabwere ndiliti. Anthu panopa kudusa mapotuozi ambirimbiri. Ndiye chifake taganizira tisachedwe ya. Tingopanga izi cholinga choti tipeze ndalama. Pomwe ndikunena pano wiki ya mawa uona zomwe zitachitike Blantyre muno. Chifukwa kuti ndalama anthu ambotipatsa tili nazo tisiwapona mizira. Andine ndikutsimikiza kuti wiki ya mawa mukazapanda kuona china chikuchitika Blantyre muno muzandigwire pakhosi. Pamene khonsoloyi inafika ku hotela ya Victoria kuti itseke malowa, eni malowa analipira ngongole pa nthawi yomweyo.
malipoti ochokera ku khonsolo ya Blantyre akusonyeza kuti eni malonda ndi nyumba zosiyanasiyana zochitira bizinesi ali ndi ngongole zokwana 8 billion kwacha zomwe akuti zikulepheretsa ntchito zachitukuko. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nthambi ya boma yoona za migodi yatsindika kufunika koyika ndalama zochuluka mu ntchito yofufuza komanso kuyeza miyala mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi a Andrew Chisamba amayankhula izi ku Lilongwe pomwe akuluakulu a nthambiyi amakumana ndi komiti yoona za ulimi wa nthirira komanso kusintha kwa nyengo. Margaret Mapando ali ndi ripoti ili. Mlembi mu nthambi yoona za migodi a Andrew Chisamba ati kuyika ndalama zapadera pa ntchito yakafukufuku wa migodi kutha kuthandizira kuti dziko lino lisamadalire makampani akunja kwa dziko lino kudzagwira ntchitoyi komanso kuthandiza kuti pakhale uthenga olondola okhudza za migodi. Iwo ati nthambiyi ikufuna kuti boma liyike ndalama zokwanira pa ntchito yakafukufuku wa migodi kuti dziko lino likhale ndi kuthekera kokuza ntchito za migodi posadalira anthu akunja. Ngati dziko la Malawi sitidathe kuyika ndalama zoti zigwiritse ntchito ifeyo ngati aunduna kuti tipange kafukufuku wa miyala yathu. Tinapanga kafukufuku timaucha kuti kauniuni koma amene uja amangosakasaka kuti tidziwe kuti apa pali chakuti komano sikuti mkangodziwa kuti apa pali ruta yomwe mwachitsanzo ndiye kuti mukhozo uyika mgodi penepo. Mmene ochita kafukufuku amene mati detailed exploration kuti mudziwe kuti ruta yoyoji ndochuluka bwanji, kodi kodi take ndiyotani, kodi pene patitati tiyike mgodi, kodi ukhoza kupindula kapenayi. So zimenezo zimene tikuenochita. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi wa mthirira komanso kusintha kwa nyengo ati Aone Henry ati komiti yapeza mavuto angapo omwe akufuna kuti nthambi ikakonze komanso iyike chidwi chake pakafukufuku wa migodi. Ndeti mawapempha kunena kuti akhale ndi ndondomeko zawo zolingalira mayambidwe a ntchito ya za migodi kuno ku Malawi chifukwa tidakali kutali. Ndeti kufuna kuti iwo a mining ku nduna wa mine apange zinthu zonena kuti ayike ndondomeko. Potsatira izi komiti yauza nthambi yoona za migodi kuti iyike ndondomeko zake moyenera ndi kubweranso ndi mapulani ogwirika. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Boma lati limanga mgula kapena kuti daiki m'madera omwe amakhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Karonga ngati njira yotetezera miyoyo ya anthu ndi katundu ku ngozi ya madzi m'bomali. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma a Charles Matabwa anena izi ku Karonga pamene amapereka thandizo kwa mabanja pafupifupi 1400 omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi Matabwa pakufunika njira yokhazikika yotetsera vuto la kusefukira kwa madzi kumwe kukuchitika chaka chilichonse m'boma la Karonga. Iwo alimbikitsanso anthu omwe amakhala m'madera omwe amakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi kuti adzitsatira njira zodzitetezera komanso kumvetsera mwachidwi mauthenga okhudza za nyengo. Mchingo umenewu uthandiza kwambiri kuti uzimitsa madzi kuti asafikire m'madera amenewa, ndipo tikatero tizaonetsetsa kuti anthu osakuvutika pafupi nthawi yonse mvula ikabwera. Zina mwa zinthu zomwe zagawidwa mwambowu ndi monga mabulangete, chimanga, nyemba komanso zida zosiyanasiyana za ku kitchini kuti zithandize mabanja omwe akhudzidwa awa omwe pano akukhala m'misasa. Polankhula pa mwambowu, mfumu ya Kiyungu ya maboma a Karonga ndi Chitipa yayamikira boma chifukwa choyankha zofuna za anthu ake popereka chakudya, mabulangete komanso dongosolo lomanga daiki ponena kuti izi zithandiza kuteteza mizi yozungulira kumadzi otsefukira mtsogolomu. Ndikuyamika kwambiri boma kuti sinatisiye tokha, atangomva kupita kwa DC yathu kuti ku Karonga kwavuta na Dodma ananyamuka msanga kubwera kuno kusonyeza kuti boma lili ndi masomphenya kwa anthu ake onse. So tikuthokoza mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti achiona chofunikira kwambiri kuti anthu ake asafe. So tuthokoza kwambiri. Bwana mkubwa boma la Karonga Willard Mwambo anathokozanso boma chifukwa cha thandizoli ponena kuti anthu okhala m'misasa iwiri akukumana ndi mavuto akulu kuyambira pamene kusefukira kwa madzi kunawakhudza. Chinthu chimenechi cha daiki tachilandira kwambiri chifukwa chonena kuti ndi chinthu chimodzi chimene chingapangise kuti tathana ndi vuto la kusefukira kwa madzi. Mmodzi momwe apindula ndi thandizoli Aisha Mwandangara
omwe akukhala ku Noyo Kampu mdera la Kambwe pansi pa mfumu ya Kyungu anati zomwe zaperekedwazi ziwathandiza kuchepetsera mavuto omwe akukumana nawo. Tikuthokoza kuti zikomo kwambiri kwa chithandizo chimene chachokera ku boma kutipasa ife ngati anthu ovutika. Malinga ndi akuluakulu kusefukira kwa madzi m'boma la Kalonga kukhudza anthu pafupifupi 2600 pomwe mawanja 1355 ali pansi pa mfumu ya Kyungu ndi Kilipula. George Nkandawire, MBC, Karonga. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka pothandiza pa ntchito yolimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Oweruza milandu m'dziko muno ati dziko la Malawi likufunika oweruza pafupifupi 88 kuti milandu idzitha mwachangu. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka ofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole za mgonagona ndi khonsoloyi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chowaya ndi mzangayu Dawson Kamalata. Mwakoma nonse. Masawa inose madzulo ano yafika santhawi chati makupatsani za nyengo. Mvula ya mabingu inagwa madera ina